Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe, audi nos, Christe, exaudi nos. Pater de caelis Deus, miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancti Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas, unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancte Ioseph, ora pro nobis. Prons David inclita, ora pro nobis. Lumen patriarcharum, ora pro nobis. Dei Genitricis Pronse, ora pro nobis. Custos Redemptoris, ora pro nobis. Custos pudis Virginis, ora pro nobis. Fili Dei Nutrici, ora pro nobis. Christe Defensor Sedule, ora pro nobis. Servae Christi, ora pro nobis. Minister Salutis, ora pro nobis. Almae Familiae Praeses, ora pro nobis. Ioseph Iustissime, ora pro nobis. Ioseph Castissime, ora pro nobis. Ioseph Prudentissime, ora pro nobis. Ioseph Fortissime, ora pro nobis. Ioseph Obedientissime, ora pro nobis. Ioseph Fidelissime, ora pro nobis. Speculum Patientiae, ora pro nobis. Amator Paupertatis, ora pro nobis. Exemplar Opificum, ora pro nobis. Domestice Vitae Decus, ora pro nobis. Custos Virginum, ora pro nobis. Familiarum Columen, ora pro nobis. Fulissimen in difficultatibus, ora pro nobis. Solatium miserorum, ora pro nobis. Spes aegrotantium, ora pro nobis. Patron exulum, ora pro nobis. Patron afflictorum, ora pro nobis. Patron pauperum, ora pro nobis. Patron morientium, ora pro nobis. Terror daemonum, ora pro nobis. Protector Sanctae Ecclesiae, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Constituit eum Dominum domi suae, et principem omnis possessionis suae. Oremus. Deus, qui in ineffabili providentia beatum Ioseph sanctissimae genitricis tuae sponsum eligere dignatus es, praesta, quaesumus, et quem protectorem venerimur in terris, intercessorem habere mirimur in caelis, quod vives et regnas et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen.